Ko Kuini Ngāwai hono i te pō, te tuatahi i tōna whānau, kia napinapia hei pīpī nā te kōhanga reo. Ā, nō te rangi nei ka tohua ia hei kāuru mō te kaupapa. Ko tāna he ārahi i te kokenga o te kōhanga reo ki tua. Ko tōna ngākau titikaha ki te reo me te mātauranga Māori hei tūāpapa, Pēnei i tā tōna pāpā, i tā tōna kuia anō i te wā i a rāua. I tae atu tā tātou manu kaewa a Mārena Mane ki te hui whakapūmau i tēnei ata ki te kāinga o te Tarahiti o Te Kōhanga Reo ki Te Whanganui-ā-Tara. Anei tana pūrongo. Whakateitei ki te whenua hei whakamaunga mo nga mokopuna. Pōhiritia ai a Te Ariki Nui Kuini Ngāwai Hono i te Pō ki tōna whare o Te Kōhanga Reo. Ko te ātaahua, nā tātou, nā Rāhui Pōkeka Kōhanga Reo ia i whakamārohirohi, i whāngai ki te kupu kōrero, ā, kua hoki mai ia ki te whakarangatira i ērā hōmaitanga. Koia tēnei tō tātou Kuini, he mea puea mai i roto i te kōhanga reo. Koia te tuatahi. Kāore tana kuia, kāore tana matua i whai wāhi ki te kōhanga reo nā te mea karekau ana he kōhanga reo i aua wā. Ka tū mai ai hei kāuru ki te ihu o te waka o te kōhanga reo, ā, mō ngā tamariki huri i te motu. Ko te kāuru o mua a Kahurangi Iritana Tāwhiwhi Rangi he tino puna whakaawe i te Kuini Māori. Nāna i whai wāhi motuhake kia hono atu ki ngā reanga e toru o ngā kaiārahi o te kōhanga reo. He mea whaiwhai i ngā tapuwae a tana tupuna a Te Ātairangikaahu, ā, i tana matua i a Kīngi Tūheitia, ana, koia i tēnei rā, ā, kua noho mai hei kāuru, ā, whakamarumaru pea, ā, i ngā pīpī, ā, o roto i ngā kōhanga reo puta i te motu. He wā motuhake tēnei mō te tarahiti o te kōhanga reo, inarā a Te Ariki Nui e whai ana i ngā tapuwae o te hunga i para te huarahi i mua i a ia. Ko ngā mokopuna 9,000 neke atu i ngā kōhanga reo ka anga ki a ia. Ko ia tana, tō rātou ata, he kōrero Māori, he mōhio ki ngā tikanga, he wahine haka, ātaahua, hei kauru mō te kōhanga. Ko te pupuri i te reo te aronga nui, ā, ko te whakarauora i te reo, ā, koirā te whakaarotau ā mohoa nei. I roto i te kōhanga reo arā wana mātāpono. Koina te kaiwhakatipu i te tangata. Kia whakaiti, kia ngāwari, ehara koe i te pito o te ao, engari he wāhanga koe o te ao kua whakatōkia ki roto i te Ariki, e te kōhanga. Koina te momo e whāia nei e tātou i tēnei ao tūnekeneke kino nei. Ka roa tōna noho hei kāuru mō ngā tau maha, kei te tūāpae. Mārena Mane, Te Karere.